sesi ceramah atau sesi penyampaian, penerangan sebenarnya. Kita persilakan Saudara Raja untuk bersama dengan kita pada malam ini. Dipersilakan. Selamat malam. Saya tidak tahu saya sudah menjadi raja. Terima kasih dan selamat malam saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Nama saya Paul Raja. Saya berbangsa Kelabit. Tadi kita sebut ada beberapa saudara Najib dan juga Tuan Haji Jainal juga sebut tentang seorang menteri di Jabatan Perdana Menteri yang bernama Idris Jala. Idris Jala, ibu kepadanya datang dari kampung saya. Dan dia sudah membuat satu pengumuman bahwa Malaysia akan menjadi negara yang bankrupt dalam 2019. Oleh karena itu katanya, maka subsidi gula, subsidi tepung, minyak dan sebagainya, yaitu barang kegunaan rakyat, ditarik balik. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, saya adalah ketua cabang bagi Parti Keadilan Rakyat di Kota Bintulu. Saya bekerja sebagai seorang peguam dan selalu berjuang untuk tanah-tanah adat, tanah NCR di Bintulu dan juga di seluruh Sarawak. Dalam perjuangan kita melihat, tidak kira kamu orang Melayu, kamu orang Dayak, semua kita ada tanah. Tetapi yang paling malang sekali tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, tanah rakyat, tanah dari mana rakyat hidup, dari mana mereka mendapat sumber, dari mana mereka dapat hasil, diambil bukan untuk diberi kepada rakyat yang lain yang memerlukan tanah, tetapi diambil oleh pemimpin-pemimpin, sama ada untuk dijual ataupun diguna untuk mendatangkan kekayaan kepada pemimpin. Jadi kita tanya, di manakah erti amanah kepada pemimpin? Pepatah mengatakan, harapkan pagar yang makan padi, tuan-tuan, itu yang berlaku. Kita harapkan YB kita bersuara untuk kita, tetapi sekarang ini apabila kita sudah perintahkan mereka, sudah pilih mereka jadi pemerintah, dia pula jadi toke katanya. Ada satu cerita yang orang cerita dulu dalam 70-an. Ceritanya begini. Ada seorang memelihara anak harimau dari kecil. Nampaknya sangat cantik karena dia kecil, dia seperti kucing. Tetapi dia pelihara harimau itu, makin lama dia makin besar. Tetapi sampai pada satu ketika harimau itu tidak diberi makan cukup. Dan pada masa yang sama juga, orang itu apabila dia pulang bermain, dia terluka. Jadi ada darah keluar. Dan apabila orang ini, tuan punya harimau ini, melawat harimau ini di dalam kurungan, di dalam sangkarnya, dan harimau ini mencium bau itu, lalu dia terkam tuan, lalu dia makan. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, kita telah memilih Barisan Nasional menjadi pemerintah. Kita sudah berikan kuasa kepada dia tiap-tiap 5 tahun selama 50 tahun. Makin lama dia makin kuat, makin lama dia makin berkuasa. Pengaruh dia terlalu kuat. Tetapi sekarang siapa jadi mangsa? Rakyat jadi mangsa. Apabila Malaysia mula-mula ditubuhkan, ada seorang pemimpin pada masa itu, dia tidak bersekolah. Tetapi dia juga merupakan pengasas Malaysia, penubuhan Malaysia. Apabila dia melihat keadaan politik, dia agak keliru. Jadi dia tanya seorang muda yang berpendidikan, dia tanya begini, anak, apa maksud itu demokrasi, katanya. Jadi orang muda ini dia berpikir, macam mana saya mau jelaskan kepada orang tua ini.
Dia kata begini, kata dia, dulu sebenarnya demokrasi adalah di mana rakyat memilih perintah untuk memerintah rakyat, untuk kesenangan rakyat, untuk rakyat. Tapi sekarang katanya demokrasi sama seperti rimau atas kerusi. Sekarang tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, kita melihat kerajaan kita sekarang. Dia sudah diberi kuasa 50 tahun. Tanah kita diambil. Kontrak-kontrak yang besar dia ambil. Peluang-peluang kerajaan dia yang terbaik. Apalagi dia yang diambil. Banyak yang diambil. Kalau kita di Bintulu, kontrak untuk kutip sampah pun diambil. Lesen-lesen balap diambil. Lesen-lesen itu apa nama? Lesen batu pun diambil. Lesen pasir pun diambil. Tanah-tanah di seluruh Sarawak pun mereka ambil. Dibagi-bagi kepada siapa? Dibagi-bagi kepada menteri-menteri. Dibagi-bagi kepada YB. Supaya mereka hidup mewah. Kalau kami orang di Baram, saya orang Baram. YB di Baram, Telembusan dia sudah menjadi YB 2 kali. Sebelum dia menjadi YB, saya kenal dia. Dia seorang yang sangat baik. Dia seorang Kristen. Sangat baik, saya selalu bertemu dengan dia. Sangat baik. Saya tidak percaya dia akan berubah. Tetapi dua term dia menjadi YB. Tanah orang Ulu di kawasan Apotuto, di kawasan Telembusan habis. Saya dalam tahun 2009 saya pergi berkempen di Ulu Tuto. Saya melihat bukit-bukit yang tinggi sudah menjadi merah. Sudah dijadi tempat penanaman hutan semula. Jadi dalam tahun 2010 dia berkata begini dengan orang Telembusan, orang Baram, katanya begini, Tuhan pun tidak akan beri kekayaan sebegini banyak kepada saya. Abang saya bagi tahu. Jadi saya bagi tahu begini dengan abang saya. Pastikan ini adalah kali terakhir, dia tidak akan lagi menjadi YB. Betul-betul. Term yang ketiga dia tidak dicalon. Rumah dia mewah, rumah dia besar. Boleh terbang ikut helikopter sana sini. Dia guru biasa, gaji mungkin ada beberapa ribu, tapi mampu untuk beli rumah yang sangat besar dan sangat mewah. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, yang berhormat Barisan Nasional dilantik untuk tekan kita, membuatkan kita menjadi sentiasa miskin, supaya tiap 5 tahun dia akan beli undi kita. Di kawasan-kawasan orang Dayak, mereka pastikan bahwa mereka hidup susah. Mereka hidup di dalam kemiskinan. Karena jika mereka mampu, apabila mereka sudah memiliki kecukupan, dia tidak akan undi kalau datang 5 tahun. Tetapi dia ingin pastikan semua mereka tetap miskin, supaya dia boleh beli undi. Satu contoh. Sini tidak ada orang kapit, nah? Ada orang kapit sini? Minta ampun, nah? Bisi orang kapit itu, ah? Ada nggak minta ampun dulu, ah? Ini cerita orang kapit. Masa undi, masa mengundi. 2 orang kawan ini diminta untuk mengundi Barisan Nasional. Dengan dijanji apabila kamu mengundi calon Barisan Nasional, kamu akan diberi wang. Dan betul, dengan tepat, selepas mereka undi Barisan Nasional, seorang diberi 30 ringgit satu orang. 2 orang kawan.
Lepas 2 orang kawan ini undi, dia bawa 30 ringgit itu, kira mau pergi minum kopi lah di kedai Kapit. Tapi apabila dia melintas pasar Kapit, dia tengok monyet. Orang Kapit suka makan monyet. Jadi dia teringin makan monyet. Dia tengok ada orang jual monyet. Jadi dia memberanikan diri, tanya berapa harga monyet. Berapa harga itu monyet, kata dia. Jadi orang yang jual monyet itu kata 60 ringgit. Seorang tadi, apabila dia mengundi barisan calon barisan nasional, seorang diberi 30 ringgit satu orang. Jadi apabila dia pikir tentang 30 ringgit, dia pikir tengok itu monyet. Dia tengok muka kawan dia tengok dia. Lepas itu dia orang dua ketawa. Kenapa dia ketawa? Di dalam pikiran dia 2 orang manusia sama harga dengan 1 ekor monyet. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, beginilah cara Barisan Nasional memperbodohkan kita. Dia ingat harga kita sangat murah. 5 tahun boleh beli undi dengan 30 ringgit. Ada juga yang 10 ringgit pun ada. Yang 5 ringgit pun ada. Ini kan nilai kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, karena malam pun sangat lewat. Jadi saya mengakhirikan ucapan saya begini saja. Kita pikir masa depan. Saya percaya kita di sini dapat baca di dalam internet. Kali ini kita ingin dan kita mesti tukar kerajaan karena kita ingin menukarkan political landscape. Selagi Barisan Nasional memerintah di Malaysia, keadaan kita akan terus merudum dan keadaan kita akan terus bertambah buruk. Dari segi ekonomi, pentadbiran dan sebagainya. Ada orang membandingkan dulu, orang di Baram kalau bandingkan wang Malaysia dan wang Brunei, wang Malaysia lebih besar. Sekarang wang Brunei lebih besar daripada wang Malaysia. Ada orang kata begini, oh bagus kalau wang kita kecil, dia kata supaya turis itu datang, orang pelancong datang ke Malaysia. Betul, orang pelancong datang ke Malaysia bawa uang. Tapi tidakkah saudara-saudari ingin untuk melancong ke luar negeri, luar negara? Karena pertukaran uang kita kecil. Kalau uang kita besar, saya ingat semua orang kita akan pergi melancong ke luar negara. Tapi sekarang kita mau melancong ke semenanjung Malaysia pun susah. Karena uang kita sudah menjadi kecil. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, kita mesti berubah dan kita mesti tukar kerajaan. Tidak kira apa berlaku selepas 5 tahun karena suasana politik sudah berubah. Saya percaya demokrasi akan menjadi demokrasi yang matang dan Malaysia akan mengamal demokrasi yang matang. Jadi kita mesti berubah dan perubahan kita bermula dengan mengundi di Petrajaya, undi calon Parti Keadilan Rakyat Saudara Ahmad Najib. Saya ada seorang kawan, dia adalah naib presiden SPDP, kawan baik saya. Dia adalah seorang pakar ONG orang putih kata, obstetric and gynecology. Dia seorang pakar. Dia kata dengan saya begini, saya ini orang menentang kerajaan, dia kata. Saya kata saya adalah ketua cabang Parti Keadilan. Dia sangat marah dengan saya karena saya menjadi ahli Parti Keadilan Rakyat. Dia sangat marah dengan saya sampai dia menuduh saya tidak pakai otak. Dia menuduh saya tidak pakai otak, tidak berpikir. Tapi dia kata dia selalu menentang Taib Mahmud. Kata dia selalu menentang kerajaan Barisan Nasional. Tetapi bagaimana dia boleh menentang kerajaan Barisan Nasional selagi apabila tiap 5 tahun datang dia undi Barisan Nasional dan Barisan Nasional yang menang bagi kawasan Baklaran, itu yang menentang kerajaan ke tidak? Siapa yang pakai otak dan siapa yang tidak pakai otak? Saya ke dia. Tapi saya tidak menjawab dia karena dia lebih
Dia lebih tua dari saya menghormati dia. Jadi kali ini kita ingin menjadi pengundi yang bermaklumat dan pengundi bijak. Kita tahu mengapa kita mengundi. Bagi orang Dayak kami nasihatkan, apabila kamu mengundi, ingat tanah kamu. Karena kalau kamu silap mengundi, tanah kamu akan terbang. Tanah kamu akan hilang. Karena saya apabila di dalam kes-kes yang saya lakukan, saya selalu sangat sedih karena saya melihat rumah-rumah panjang diroboh. Kebun-kebun getah yang mereka toreh ditebang. Ada orang yang pergi toreh getah pukul 5 pagi turun, pukul 8 pulang. Kalau sepatutnya pukul 10, setengah, pukul 11 dia akan ambil susu getah. Selepas toreh pulang rumah dulu, lepas itu mau pergi ambil susu getah. Tapi sampai di kebun getah pukul 10 pagi, tengok semua sudah bersih. Mana susu getah? Ini yang berlaku. Dia akan datang apabila kita tidak bersiap sedia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, perjuangan kita bersama. Kita sudah dengar saudara Haji Jafar tadi, orang di Semenanjung Malaysia sudah bersiap untuk berubah. Kita di Sarawak, marilah kita bersama-sama berubah. Bukan parti yang kuat. Ingat sekali lagi, orang seringkali katakan Barisan Nasional terlalu kuat. Sebenarnya dia tidak kuat. Dia bagi duit, ambil uang itu uang kita. Tetapi tidak semestinya kita undi dia. Itu uang rakyat, dia bagi, ambil, tetapi undi rahasia. Bukan dia kuat, yang kuat ialah kita, kuasa di dalam tangan kita. Kalau kita tidak pilih dia, dia tidak akan jadi menteri, dia tidak akan jadi YB, dan dia tidak akan jadi ketua menteri. Perdana menteri pun kita boleh tukar bila-bila masa. Jadi masanya ini kalilah kita berubah, bermula dengan reformasi. Terima kasih. Selamat malam.